Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran birahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin arhamna birahmatikal wasi'ah wa afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika a'inna Allahumma zidna wa la tanqusna Allahumma zidna wa la tanqusna Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa adina wa arda'na ya karim walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jemaah rahmat Allah sekalian, insyaallah kita teruskan halaqah majlis bersama surah Az-Zalzalah ya, sebab turun surah halaman 354. Sebelum kita baca, kita semak sebab turun surah, kita baca lagi semula Az-Zalzalah ya, insyaallah ambil berkat. Halaman 356 Tafsir Al-Munir ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم. Allahumma afina wa'fu anna Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. 8 ayat pendek ya. Sahabat Nabi dulu termasuk Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, bila dengar surah ini awal-awal turun menangis. Sahabat Nabi mendengar surah ini pertama kali menangis, mereka menangis. Kita semak sebentar selalu maksudnya. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Bumi ini nanti akan hancur sehancur-hancurnya, hancur berkecai nanti. Lalu ini apa? Peristiwa tiupan sangkakala kedua. Peristiwa tiupan sangkakala kedua. Saat kita mau menghadap padang mahsyar, bumi ini akan dihancurkan dan akan keluarlah wa akhrajatil ardu asqalaha, akan keluarlah segala yang ada dalam perut bumi, termasuk manusia ya terutamanya. Wa qala al insanu malaha wa qala al insanu malaha. Pada waktu itu manusia ketakutan, tercengang, kaget. Malaha, ada apa ini katanya. Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha. Pada saat itu bumi akan melaporkan semua peristiwa yang ada di permukaan bumi ini tentang kerja manusia. Akan dilaporkan semuanya. Kita yang hidup ini, pekerjaan kita dicatat, dilaporkan nanti oleh bumi, di mana saja berada di rumah, berada di masjid, berada di jalan, berada di luar, waktu kita driving, waktu berjogging, bumi itu melaporkan nanti. Bi anna rabbaka auhalaha, Allah yang suruh buminya bercakap, melaporkan semua peristiwa yang terjadi. Yauma idzin yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum. Pada ketika itu manusia keluar kubur berbondong-bondong, berkumpulan-kumpulan. Yang jelasnya pencinta masjid itu satu kumpulan tuh. Ada grupnya. Akan dihimpunkan malaikat di tempat yang selamat. Rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Orang yang hatinya terpaut di masjid.
Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, siapa yang membuat kebajikan walaupun kecil seperti abu atau atom akan nampak nanti di sana. Apa maknanya? Perbuatan baik kecil pun buat, jangan tinggalkan. Itu maksudnya. Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah, siapa yang membuat amal yang jahat walaupun kecil dilihat hasilnya. Apa maknanya? Yang tak baik walaupun kecil jangan buat, yang baik kecil sekalipun karena buat. Itu maknanya. Itu secara ringkas ya. Baik, kenapa turun surah ini ya? Tengok halaman 354. Sebab turun surah, qala al-muallif rahimahullahu ba'da naqli kalami ila lughal malawiyah, pengarang buku Profesor Dr. Wahbah Zuhaili rahimahullah setelah karangannya dialih bahasakan ke dalam bahasa Melayu, mengatakan orang-orang kafir kerap bertanya tentang hari kiamat dan hari perhitungan. Banyak dalam Quran pertanyaan, bila hari kiamat, bila hari kiamat, bila hari kiamat. Nah, mereka bertanya dalam surah Kiamah, yas'aluna ayyana yaumul kiamah, katanya. Bila hari kiamat itu? Dalam surah Muluk juga bertanya, bila datangnya hari kiamat. Dalam surah Sejadah juga ada di ayat terakhir ini. Di ayat terakhir, ayat sebelum terakhir lah ya, dua terakhir, bila datangnya hari pembukaan. Di sana dikatakan yaumul fatah. Banyak pertanyaan seperti ini dalam Quran, lalu dijawab oleh satu surah. Pertanyaan yang banyak itu yang berulang kali disebut dalam Quran, dijawab sekali saja di sini. Begitu juga ayat-ayat lain yang menggambarkan pertanyaan, keraguan orang-orang yang tidak percaya kepada hari kiamat, dijawab. Hari kiamat itu iza zulzilatil ardu zilzalaha. Itu dia. Hari kiamat itu apabila bumi ini digoncangkan sehabis-habisnya. Oleh karena kerapnya pertanyaan tersebut, maka Allah menjelaskan kepada mereka dalam surah ini tentang petanda-petanda hari kiamat saja, supaya mereka mengetahui bahwa Allah saja yang tahu perkara tersebut. Yang disebut dalam Quran ini gejala-gejalanya, fenomenanya, tapi timingnya tidak disebut. Itu kuasa Allah. Kuasa Allah. Itu kuasa Allah. Apa gunanya? Supaya manusia bersiap. Macam kita nak mati, jelas kita akan mati. Kiamat itu ada dua ya. Kiamat itu ada dua, kiamat kubra, kiamat sugra. Kiamat yang besar merangkumi semua alam ni. Kiamat yang kecil masing-masing kita. Bila orang itu meninggal, terjadilah kiamat kecil baginya. Tahukah bila? Tidak tahu. Apa hikmahnya? Supaya kita standby anytime. Kalau orang itu sudah siap, bila pun datangnya dia tidak masalah. Memang ada dalam hadis ya, doa Rasulullah yang diajarnya untuk kita itu diberi timing kematian yang terbaik. Ada juga dalam sejarah ulama-ulama, orang-orang saleh, macam mana mereka meminta timing kematian yang baik. Ada seorang jemaah dulu udah pernah juga disebut, apa doanya? Ya Allah, saya ingin meninggal, di hari saya meninggal saya masih berpuasa sunat. Ya Allah, saya ingin meninggal, di hari saya meninggal saya masih berpuasa sunat. Lalu dia rajin puasa sunat. Rajin dia puasa sunat. Malah orang dulu ya, dia gali kuburnya siap-siap. Orang dulu digali kuburnya siap-siap, dia masuk ke dalam, dia sembahyang, dia mengaji dalam kuburnya. Ini orang dulu confidentnya nak mati itu, yakin nak mati itu. Ya Allah, cabutlah rohku waktu aku puasa sunat. Apa maknanya? Sehat dia. Dia ingin meninggal waktu sehat, tak payah masuk
pusat kesehatan. Doa seperti ini boleh kita minta. Ya Allah, saya ingin meninggal dunia, di hari saya meninggal, saya masih membaca Quran dengan selesai di masjid. Walaupun dia meninggal di rumah. Ya Allah, saya ingin meninggal, di hari saya meninggal, saya masih sholat 5 waktu di rumahmu ya Allah. Apa maknanya? Dia meninggal, di hari dia meninggal dia sehat walafiat. Orang yang tidak cukup bekalan ilmu hidup ni, dia tak pikir benda-benda macam itu tu. Yang dipikirnya perubatan free, ripas free, JPNC free. Tak apalah, nanti kalau saya sakit diripas saja. Tidak selesai ripas JPNC, tidak selesai JPNC luar negeri, semua free. Lalu banyak yang mindanya tidak memikirkan persiapan untuk mati, lalu dia akan menempuh prosedur itulah dan ditempuhnya yang ada dalam kepalanya tuh. La ilaha illallah. Dalam hadis kudusi Allah berfirman, ana inda zanni abdi bi. Kata Allah, saya ikut keyakinan hambaku terhadapku. Kalau dia yakin dia di hari meninggal dia baca Quran, Allah akan kasih. Macam sahabat kita dah selalu disebut, dia meninggal di masjid lepas sembahyang subuh. Itu permintaannya. Baik ya. Kiamat ada 2. Kiamat kubra. Kubra itu kabir. Kiamat sugro. Sugro itu sagir. Kubra itu besar. Sugro itu kecil. Kiamat kecil, kematian setiap orang. Kiamat besar, kiamat yang sebenarnya. Jadi kenapa disembunyikan kiamat besar ini? Itu kuasa Allah. Kenapa disembunyikan kiamat kecil? Kita tidak tahu kita nak mati bila, supaya kita siap dan supaya kita merancang. Jangan tidak dirancang, jangan tidak diminta. Pekerjaan yang tidak dirancang pasti susah. Pekerjaan yang tidak dirancang pasti susah. Apapun masalahnya, pekerjaannya, kalau tidak dirancang pasti susah. Jadi mati kalau tidak dirancang pasti susah. Subhanallah. Itulah dia ya. Kelebihan surah ini. Ini kelebihan surah. Tadi sebab turun menjawab pertanyaan orang tentang bila hari kiamat itu. Al-Imam Tirmizi, Al-Imam Abu Daud dan An-Nasai juga meriwayatkan sebuah hadis dari Abdullah bin Amr. Katanya, ini unik cerita ini. Katanya apa? Ada seorang lelaki berjumpa Rasulullah SAW, ingin belajar. Ada seorang lelaki ingin berjumpa Rasulullah, nak menambah ilmu, ingin belajar. Apa katanya? Bacakanlah, ajarlah kepada Rasulullah Al-Quran. Dia minta belajar, Pak. Ada seorang jemaah sahabat Nabi yang belum belajar Al-Quran, usia sudah di penghujung ya. Minta kepada Rasulullah, ajarlah aku Al-Quran ya Rasulullah. Kata Rasulullah, bacalah 3 surah yang bermula dengan huruf Ra. Artinya pilihlah 3 surah yang awalnya Alif Lam Ra. Itu pilihan pertama. Apa kata jemaah ini? Usiaku telah lanjut, hatiku sudah keras, sukar menghafal, lidahku pun sudah sukar untuk mempelajari surah-surah yang panjang. Tidak ada masa lagi ya Rasulullah. Lidah sudah keluh, ingatan sudah kendur, badan sudah uzur. Tidak larat lagi kalau surah-surah Alif Lam Ra itu ya Rasulullah. Tawaran pertama tidak diterimanya. Tawaran kedua, bacalah surah yang bermula dengan Hamim. Hamim termasuk surah Ghafir, surah Fussilat, surah Syura, surah Az-Zukhruf, surah Dukhan, Al-Ahqaf.
Al-Jasiyah. Tidak larat lagi katanya. Laki-laki tersebut mengulang semula alasannya yang pertama tadi. Tidak cukup masa lagi ya Rasulullah, saya sudah terlambat. Tawaran ketiga, bacalah surah yang bermula dengan tasbih, sabbaha yusabbihu, termasuk surah Jumat, termasuk surah Al-A'la, sabbih isma rabbikal a'la. Tidak juga diterimanya. Tapi dia masih mau belajar. Lalu lelaki berkenaan terus mengulang alasannya tadi dan berkata, ajarlah aku surah yang pendek, singkat, padat. Kata Rasulullah. Rasulullah mengajarnya, iza zulzilatil ardu zilzalaha, iza zulzilatil ardu zilzalaha, wa akhrajatil ardu asqalaha. 8 surah pendek. Dah selesai dibaca baginda, dia dengar, ini terpakai nih, ini boleh nih, ini oke. 8 ayat pendek. Lalu beliau pun berkata dengan puas hati, demi Tuhan yang mengutusmu dengan agama yang benar, demi Allah, aku tidak akan meminta tambahan lebih dari ini selama-lamanya. Saya akan fokus surah ini saja. Kemudian dia pun beredar. Dia pergi. Sambil dia pergi, Rasulullah kasih jempol. Rasulullah like, dia kasih jempol. Apa kata Rasulullah? Berjayalah lelaki itu, berjayalah lelaki itu, sukses orang ini. Bahasa Arabnya aflah ruwaijil, aflah ruwaijil, beruntung orang ini, beruntung orang ini. Itu ceritanya ya. Kemudian cerita yang sesudah itu cerita lain sebenarnya, cerita lain. Yang jelasnya tadi Rasulullah pernah mengajar sahabatnya yang ingin belajar Al-Quran, yang sudah terlambat, hanya diajar zalzalah. Rasulullah perhatikan dia, zalzalah bertempat di hatinya. Yang paling menakutkan di sana ya, ayat terakhir tuh, faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang membuat amal yang baik walaupun kecil akan dilihat hasilnya. Siapa yang membuat amalan yang tak baik walaupun kecil akan dilihat hasilnya. Kata ulama, balasan itu bukan hanya di hari pembalasan. Balasan itu sekarang juga. Hari ini kalau antum mampu membaca surah pendek contohnya, dibacanya, dipelajarinya, dibacanya, dipelajarinya, dihayatinya, akan berubah hidupnya. Kalau orang itu datang ke masjid sebelum subuh, insya Allah hidupnya akan lebih ceria daripada tidak datang sebelum subuh. Dia akan menempuh hari-hari dengan ceria kalau dia komitmen dengan datang sebelum subuh. Kalau dia tak datang, tidak sama dengan kehidupan orang yang datang sebelum subuh. Patutnya begitu. Kalau datang dengan ilmu, memang ada jaminan dalam hadis Rasulullah SAW. Ini cerita lain, tapi sambungan cerita itu. Kemudian baginda bersabda, panggilkan lelaki itu lagi katanya. Bila lelaki tadi sudah pergi, panggil semula katanya. Orang tadi pun datang. Lalu baginda menjelaskan, aku telah diperintahkan Allah untuk merayakan hari raya korban. Allah menjadikannya sebagai hari raya bagi umat ini. Lelaki tersebut berkata, kalau saya hanya memiliki seekor kambing betina menihah, apa pendapatmu? Kalau kambing betina boleh korbankah? Bolehlah. Bolehkah saya berkorban dengan kambing itu? Tidak, jawab baginda. Tidak boleh. Membedalah engkau mencukur rambut. Kalau tidak ada yang mau disembelih, cukur rambutmu, potong kukumu, mengandam misemu, mencukur bulu ari-ari. Itulah bentuk korbanmu.
yang sempurna di sisi Allah. Perkara ini berlaku sebelum dibolehkan berkorban dengan kambing betina. Dulu memang pada awalnya tidak boleh, tapi kemudian dibolehkan. Seluruh mazhab fikih mengharuskan seorang muslim berkorban dengan kambing betina. Cuma yang lebih afdal kambing jantan. Itu dia ya. Imam Tirmizi meriwayatkan sebuah hadis yang beliau berkata hadis ini hadis hasan sahih. Hadis tersebut diriwayatkan juga oleh Anas bin Malik. Baik. Ini kelebihan surah juga nih. Kelebihan surah. Pada suatu hari Rasulullah SAW bertanya kepada salah seorang lelaki dari sahabat baginda, adakah kamu sudah berkawin? Belum, kata orang itu. Ya Rasulullah, aku belum berkawin lagi. Jadi Rasulullah bertanya, adakah kamu sudah berkawin? Belum, karena katanya dia tak ada uang untuk membayar mas kawin. Rasulullah bertanya, kamu kan ada qul huwallahu ahad? Ya, jawab lelaki tersebut. Sabda baginda, ini sepertiga Al-Quran sudah ini. Sabda baginda lagi, bukankah kamu memiliki surah Iza Ja'a Nasrullahi wal Fath, suratul Nasr? Iya, katanya, ini seperempat Al-Quran. Qul ya ayyuhal kafirun kan kamu tahu? Tahu, katanya. Ini seperempat Al-Quran. Zalzalah? Iya, ini sudah seperempat Al-Quran. Artinya siapa baca Zalzalah 4 kali sama dengan baca 1 khatam Al-Quran. Siapa membaca Qul huwallahu 3 kali sama dengan 1 khatam Al-Quran. Zalzalah, kafirun, an-nasr, seperempat. Ini patut direbut ya. Saya nak baca Zalzalah setiap kali sebelum sholat atau sesudah sholat, dibacanya 4 kali, mungkin 2 kali sebelum sholat, 2 kali lepas sholat, ataupun dia sembahyang sunat dibacanya 4 kali selajur, 4 kali terus. Saya nak merebut khatam Al-Quran, rakaat pertama saya nak baca Zalzalah 4 kali, rakaat kedua saya nak baca suratul Ikhlas 3 kali, dah 2 khatam Al-Quran. Ini berita gembira, pilihan baik untuk kita ini. Jangan tidak direbut. Jangan tidak direbut. Dalam perjalanan ke masjid, dalam perjalanan balik di masjid, saya nak khatam Quran 2 kali khatam, mau baca Zalzalah 4 kali, suratul Ikhlas 3 kali. Antara anak ke sekolah, ayo nak khatam Quran, suruh anak tadi kira alai dari rumah ke sekolah itu berapa dapatnya suratul Ikhlas. Sampai di sekolah ternyata 30 ya, katanya 30 suratul Ikhlas dari rumahnya ke sekolah, baliknya 30, dah 10 khatam pergi, 10 khatam pulang, 20 khatam. Berapa banyak khatam Quran yang lost dalam kehidupan kita ini? Pikir-pikirlah, berapa anak sudah diantar ke sekolah dari tadika sampai sekolah menengah, ada orang yang cucu pun dia juga yang mengurusnya. Berapa banyak khatam Quran yang lost dalam kehidupan. Duduk di rumah nak makan dengan anak-anak, ayo anak kita khatam Quran dulu. Apa ya? Qul huwallahu ahad 3 kali, senang saja kan, tidak sampai semenit. Begitulah meraih peluang ini ya. Begitulah meraih, nak pergi pejabat, balik pejabat, nak pergi mana. Itu pun ada cerita dulu, ada cerita sahabat hamba, dah sering disebut masa bertugas di College University Islam antara bangsa Selangor, kuis di Selangor. Dia waktu itu, saya dengan dia waktu menjaga periksa di Dewan Periksa bulan Ramadan, menjaga anak-anak periksa di Dewan Besar. Mungkin hampir 1000 student yang dikawal, dewannya besar, yang menjaga pun ramai. Datanglah pensarah jumpa, Mbak Ustadz, apa buku Ustadz baru terbit? Kebetulan waktu itu baru terbit buku Kesan Dosa Dalam Hidup. Kalau tengok di internet jumpa tuh bukunya, insya Allah. Apa maksudnya Ustadz?
Kalau orang tuh naik kereta, tidak sempat dia baca Fatihah, suratul Ikhlas tidak dibacanya, ayat kursi pun tidak dibaca, apapun tidak dibacanya, kosong saja. Perjalanan 15 menit, setengah jam, sejam, 2 jam, tidak ada bacaan di jalan, kosong, itu tersekat dari bacaan tadi sebab dosanya banyak. Lalu Allah lalaikan dia, Allah kerahkan iblis mengganggu kehidupannya supaya dia kosong, supaya dia lupa. Orang tadi dia pensarah, dia takutlah. Jadi macam mana lagi Ustaz? Encik tinggal di mana? Saya tinggal di Kuala Lumpur katanya. Naik apa? Naik motor. Nah, di sana kalau nak pergi kerja, balik kerja susah kalau naik kereta ya, naik motor. Baiklah, nanti kalau encik balik rumah, baca suratul Ikhlas dari pejabat ke rumah. Dalam perjalanan kira-kira setengah jam kalau naik motor. Diakur, diamalkan. Besok tanya lagi, macam mana encik? Waduh, ajaibnya Ustadz katanya. Sampai di rumah penat tidak, ngantuk tidak, haus tidak, subhan, lapar tidak. Sampai di rumah indahnya, tidak lapar, tidak haus, tidak mengantuk, tidak stres, tidak penat. Sebelumnya macam mana? Sebelumnya jangan cakap lah katanya. Sebelumnya sampai di rumah rebah terus melimpang, rebah terus tak bermaya. Nah, cobalah ya. Ini pengalaman seorang sahabat, pengalaman indah, kisah benar. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Banyaklah membaca surah Zalzalah, baca terjemahannya, perhatikan, mudah-mudahan berubah hidup tuh. Baca juga surah Al-Ikhlas, An-Nasr dan Al-Kafirun. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adna warda'ana ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bimu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghits. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظنا من كل سوء اللهم احفظنا من كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم اكتب لنا كل الخير اللهم اكتب لنا كل الخير اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير اللهم ارحم أموات المسلمين اللهم ارحم أموات المسلمين اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل الأموات من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا حاجة من حوائج الدنيا الآخرة إلا قضيتها ويسرتها وباركتها لنا ولهم برحمتك أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين تقبل الله منا منكم